Bien-aimés frères et sœurs en Christ, soyez sincèrement accueillis sur Voix Céleste, votre espace de paix, de prière et de méditation biblique. C'est une joie profonde de vous retrouver aujourd'hui pour un moment sacré, un moment de repos intérieur, un moment où nous décidons d'ouvrir notre cœur à Dieu et de laisser sa parole nous accompagner dès les premières lumières du jour. Ce matin, nous allons prier avec l'un des psaumes les plus précieux et les plus puissants de la Bible, le psaume 91, un psaume de protection, de refuge, d'assurance et de paix. C'est un texte que de nombreux croyants récitent au lever du soleil, avant de débuter leurs activités, pour confier leur santé, leur famille, leur sécurité, leur travail et leur avenir entre les mains du Très-Haut. Dans un monde rempli d'incertitudes, de peurs et de défis, le psaume 91 nous rappelle que nous ne marchons jamais seuls. Celui qui se place sous l'abri du Dieu Tout-Puissant est protégé, accompagné, guidé et aimé. Cette prière du matin vous aidera à commencer votre journée dans le calme, à vous décharger de l'inquiétude, à inviter la paix, la confiance et la présence divine dans chaque décision, chaque rencontre et chaque respiration. Avant de commencer, je vous invite avec douceur. Cliquez sur j'aime si cette prière bénit votre vie. Abonnez-vous et activez la cloche pour recevoir chaque matin ou chaque soir une prière biblique profonde et guidée. Partagez cette vidéo à un proche, un ami ou un groupe chrétien. Vous ne savez jamais qui a désespérément besoin d'entendre ces paroles aujourd'hui. Et laissez votre intention de prière dans les commentaires pour votre santé, votre famille, votre travail, votre paix intérieure ou votre protection. Car lorsque nous prions ensemble, la foi se multiplie et l'espérance se renforce. Alors maintenant, prenez une profonde inspiration. Fermez doucement vos yeux si vous le pouvez. Laissez votre esprit se calmer, votre cœur s'ouvrir. Et entrons ensemble dans cette prière du matin, inspirée par le psaume 91, une prière pour protéger votre vie, bénir votre journée et placer votre confiance entre les mains du Dieu Tout-Puissant. Seigneur, notre Dieu, notre refuge et notre force, en ce matin qui s'ouvre devant nous, nous venons nous approcher de toi avec humilité et confiance. Car tu es celui qui veille lorsque le monde dort, celui qui protège lorsque nous marchons, celui qui garde nos vies dans ses mains puissantes. Père, nous reconnaissons que sans toi, nous ne sommes que poussière, mais avec toi, nous sommes en sécurité, enveloppés de ton amour et couverts par ta grâce. Ta parole déclare: celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 91, verset 1. Seigneur, ce matin, nous voulons demeurer, pas seulement visiter, pas seulement demander, mais demeurer sous ton abri. Apprends-nous à y rester, à y trouver notre paix, notre confiance, notre direction. Que ta présence devienne notre première maison, notre premier refuge, notre premier réflexe. Nous reconnaissons, Seigneur, que ce monde peut être instable, imprévisible, parfois effrayant. Les nouvelles nous bousculent, les incertitudes nous inquiètent, les responsabilités nous accablent. Mais lorsque nous levons les yeux vers toi, notre cœur se rappelle que tu n'es ni surpris, ni dépassé, ni silencieux. Tu es le Dieu qui voit, qui entend et qui agit. Comme il est écrit, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Psaume 91, 2. Alors aujourd'hui, nous faisons ce choix intérieur, ce choix volontaire de te confier notre journée. Nous te confions nos familles, nos foyers, nos pensées, notre travail, nos projets, nos inquiétudes. Nous déposons à tes pieds ce qui nous dépasse, ce qui nous trouble, ce qui nous pèse. Nous croyons que rien n'est trop grand pour ta puissance et rien n'est trop petit pour ton attention. Seigneur, en ce moment, étends ta main sur nous.
Que ton abri soit réel, palpable, presque tangible. Que ton esprit apaise nos cœurs, ralentisse nos pensées, rétablisse notre paix. Fais de ce jour un jour où nous marchons non pas sous la peur, mais sous ta protection. Non pas sous la pression, mais sous ta paix. Non pas sous la fatigue, mais sous ta force. Sous ton abri, Seigneur, nous trouvons la sécurité. À ton ombre, nous trouvons le repos. Dans ta présence, nous trouvons la paix. Seigneur, notre Père céleste, nous reconnaissons que placer notre confiance en toi n'est pas toujours simple lorsque nos yeux voient autre chose que nos prières déclarent. Souvent, nos circonstances parlent fort, nos pensées s'agitent et nos émotions s'élèvent comme une vague. Pourtant, ta parole nous rappelle que la foi ne repose pas sur ce qui est visible, mais sur ce que tu as promis. Tu dis dans ton psaume, « Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. » Psaume 91, verset 2. Alors, aujourd'hui, ce n'est pas seulement avec notre bouche, mais avec notre cœur que nous voulons le dire. Tu es notre confiance. Quand nos plans changent, tu restes stable. Quand les portes se ferment, tu restes souverain. Quand nos forces baissent, tu restes puissant. Seigneur, nous te demandons la grâce de te faire confiance au-delà des émotions, au-delà de la peur, au-delà de l'orgueil qui veut tout contrôler. Aide-nous à nous reposer en toi sans toujours vouloir comprendre le pourquoi, car tu es Dieu et nous sommes tes enfants. Pas tes égales en compréhension, mais tes enfants en dépendance. Ta parole nous rassure quand elle dit « Ne crains rien, car je suis avec toi. Je te fortifie, je t'aide, je te soutiens de ma droite triomphante. » Ésaïe 41 dit. Alors viens fortifier celui qui écoute cette prière. Viens soutenir celle qui traverse l'incertitude. Viens rappeler à nos cœurs que là où nous ne voyons pas, tu agis. Nous prenons l'engagement spirituel de te confier ce qui pèse, de te donner ce que nous tentons de porter seuls, de lâcher ce que nous avons serré trop longtemps. Seigneur, apprends-nous à te faire confiance sans condition, sans délai, sans exigence. Une confiance qui dit « Même si je ne comprends pas, tu sais ». Une confiance qui dit « Même si ce n'est pas ce que j'attendais, tu as mieux ». Une confiance qui dit « Même si j'attends encore, tu n'es pas en retard. » Car ta fidélité est notre fondation et ton amour est notre assurance. Nous choisissons aujourd'hui la confiance, pas parce que tout est clair, mais parce que tu es Dieu. Seigneur Dieu Tout-Puissant, nous méditons ta parole qui affirme avec puissance, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur et de la peste mortelle. Psaume 91, 3. Tu sais combien notre monde est rempli de pièges, certains visibles, d'autres silencieux, cachés, insoupçonnés. Tu sais qu'il existe des circonstances qui dépassent notre vigilance, des situations que nous ne pouvons pas anticiper, des événements qui peuvent bouleverser en un instant. Mais ta parole nous rassure, tu nous délivres, non pas peut-être, non pas parfois, mais tu nous délivres. Tu libères ceux qui se sentent pris au piège. Tu rends sages ceux qui ne savent que choisir. Tu protèges ceux qui ne voient pas venir le danger. Seigneur, nous te demandons de nous entourer aujourd'hui de ta protection qui n'a pas de faille. Protège-nous des accidents, des mauvais choix, des mauvaises influences. Protège-nous des paroles blessantes, des jugements injustes, des alliances toxiques. Protège-nous des peurs qui paralysent, des pensées qui détruisent, des décisions prises sous impulsion ou sous pression. Ta parole déclare « Tu ne craindras ni la terreur de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. » Psaume 91, 5. Alors Seigneur, garde nos nuits et garde nos jours, garde nos déplacements, nos marches, nos retours, garde nos enfants, nos familles, nos maisons, nos projets. Protège-nous des menaces invisibles, de celles qui rôdent en silence, des risques que nous ne percevons pas.
Donne-nous un discernement qui dépasse nos sens, une vigilance qui vient du ciel, une intuition guidée par ton Saint-Esprit. Fais-nous sentir, Seigneur, cette sécurité surnaturelle, ce repos intérieur, cette assurance paisible que tu as tes yeux sur nous, tes anges autour de nous, ton plan au-dessus de nous, car tu n'es pas seulement un abri. Tu es une forteresse, tu n'es pas seulement un refuge, tu es un défenseur. Nous marchons aujourd'hui non pas dans la peur, mais dans la confiance, non pas dans l'inquiétude, mais dans la paix, non pas seul, mais sous ton regard. Merci pour ta protection, Seigneur. Merci, car tu vois ce que nous ne voyons pas, et tu agis là où nous ne pouvons pas agir. Seigneur, notre Père et protecteur fidèle, ta parole déclare une vérité puissante et réconfortante, car il donnera des ordres à ses anges à ton sujet, pour te garder dans toutes tes voies. Psaume 91, 11. Que cette promesse s'inscrive profondément dans nos cœurs. Nous ne marchons jamais seuls, même lorsque personne ne voit notre combat, tu envoies tes anges pour nous accompagner. Seigneur, nous te remercions pour ta surveillance invisible. Lorsque nous dormons, tu veilles. Lorsque nous oublions, tu te souviens. Lorsque nous hésitons, tu guides. Tu places tes anges sur notre route, dans nos déplacements, dans nos décisions, dans nos moments de danger. Combien de fois nous as-tu gardés sans que nous le sachions? Combien de pièges as-tu détournés sans que nous les voyions? Combien de paroles destructrices as-tu réduites au silence? Combien de portes dangereuses as-tu fermées par amour? Seigneur, nous te demandons de renouveler en nous la conscience que tu n'es jamais absent, que même si nos sentiments vacillent, ta présence demeure. Même si nos émotions changent, ta fidélité reste. Même si nos circonstances bougent, ta parole s'accomplit. Ta présence n'est pas seulement une idée, c'est une réalité. Tu marches à nos côtés, tu vas devant nous, tu es derrière nous, tu es avec nous, tu es pour nous. Seigneur, que la peur perde son pouvoir. Lorsque l'ombre de l'angoisse veut assombrir notre esprit, que le souvenir de tes anges ravive la lumière dans nos cœurs. Lorsque la solitude frappe à notre porte, que nous nous rappelions que le ciel n'est jamais fermé. Lorsque la fatigue murmure « Tu es seul », que ta parole répond « Je te garde ». Car tu n'envoies pas des anges par hasard, tu les ordonnes. Tu ne délègues pas par inquiétude, tu agis par amour. Merci Seigneur pour tes anges qui veillent, pour ta présence qui rassure, pour ton amour qui protège. Nous marchons aujourd'hui sous un ciel ouvert, accompagnés, entourés, protégés. Non pas parce que nous le méritons, mais parce que tu es bon et que ta bonté ne prend pas de pause. Seigneur, notre paix et notre sérénité, en méditant ton psaume, nous découvrons une vérité rassurante, presque chuchotée à l'oreille de ceux qui craignent. Tu ne craindras ni la terreur de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. Psaume 91, 5. Quelle grâce de savoir que tu prends soin de notre cœur lorsque la peur s'invite. Tu protèges notre esprit lorsque l'inquiétude tente de s'imposer. Seigneur, tu connais les peurs qui n'ont pas de nom, les inquiétudes que nous gardons secrètes, les anticipations qui volent notre paix intérieure, ces pensées qui s'invitent au moment où nous cherchons le repos. Tu connais les scénarios imaginés et les « et si », les « si jamais », les « j'ai peur que ». Aujourd'hui, nous décidons de déposer ces fardeaux à tes pieds. Car tu ne nous as pas créés pour vivre dans la crainte. Ta parole dit « Je laisse ma paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. » Jean 14, 27. Seigneur, dépose ta paix dans nos pensées. Une paix qui ne dépend pas de la météo, des nouvelles, des opinions, des circonstances. Une paix qui vient du ciel, qui habite nos émotions, qui calme notre respiration, qui change notre regard. Apprends-nous à respirer ta paix
à te confier nos nuits afin qu'elles soient paisibles, à te confier nos journées afin qu'elles soient bénies, à te confier nos décisions afin qu'elles soient éclairées, à te confier nos relations afin qu'elles soient apaisées. Nous te demandons la paix pour notre maison, la paix pour nos enfants, la paix pour nos projets, la paix dans nos conversations, la paix dans nos pensées. Que cette paix devienne un bouclier contre les inquiétudes qui frappent, les pensées qui tourmentent, les peurs qui enferment. Car si tu es avec nous, de qui aurions-nous peur? Si tu veilles sur nous, qu'est-ce qui devrait nous terroriser? Si tu nous portes, qu'est-ce qui pourrait nous faire tomber? Merci Seigneur pour ta paix, cette paix qui n'est pas bruyante, mais profonde, constante, présente. Nous accueillons ta paix aujourd'hui et nous marchons dans ta sérénité. Seigneur, toi qui vois le cours de nos journées avant même qu'elles ne commencent, tu sais que tout n'est pas toujours simple. Tu sais qu'il existe des saisons où le vent souffle plus fort, où les larmes semblent plus nombreuses que les sourires, où l'incertitude frappe à la porte, où les questions n'ont pas de réponse. Mais même alors, ton psaume nous rassure. Même si 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Psaume 91, 7. Seigneur, nous nous accrochons à cette parole lorsque la vie bouscule, lorsque les mauvaises nouvelles arrivent sans prévenir, lorsque les choses changent trop vite, lorsque nous ne savons plus où mettre le pied. Tu es notre stabilité dans l'instable, notre pilier dans l'imprévisible, notre ancre lorsque nous sommes ballottés. Quand les circonstances deviennent confuses, que ton esprit devienne notre clarté. Quand tout semble contre nous, que nous nous souvenions que tu es pour nous. Quand la peur s'insinue dans notre esprit, fais monter la foi en réponse. Ta parole dit encore, tu ne redouteras aucun mal. Psaume 91, 10. Non pas parce que le monde est sans danger, mais parce que tu es avec nous dans le danger. Tu ne promets pas toujours d'éviter la vallée, mais tu promets d'y marcher avec nous. Seigneur, pour ceux qui vivent une saison difficile en ce moment, rappelle-leur que tu n'as pas reculé, que tu n'as pas abandonné, que tu n'as pas changé. Tu es le Dieu de hier, le Dieu d'aujourd'hui, et tu seras encore Dieu demain. Nous plaçons notre confiance non dans ce que nous voyons, mais dans ce que tu es. Non dans ce que nous ressentons, mais dans ce que tu promets. Non dans ce que nous comprenons, mais dans ta fidélité. Garde notre cœur de la panique, garde notre esprit du désespoir, garde notre foi de l'abandon. Même dans les saisons où le sol tremble, tu restes le rocher immobile, et nous choisissons de planter nos pieds sur toi. Seigneur Tout-Puissant, toi qui connais les pensées des hommes, les intentions cachées, les paroles non prononcées, tu sais que le mal n'est pas seulement ce que nous voyons, mais aussi ce qui se trame en silence, ce qui se glisse en secret, ce qui murmurait derrière les portes fermées. Ta parole nous dit, « Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. » Psaume 91, 10. Nous recevons cette promesse avec foi. Seigneur, protège-nous des influences nocives, des alliances trompeuses, des relations destructrices, des paroles qui blessent et divisent. Protège-nous des projets malveillants, des manipulations, des faux sourires, des intentions qui ne sont pas de toi. Protège notre esprit des pensées qui ne viennent pas du ciel, celles qui condamnent, celles qui découragent, celles qui isolent. Fais taire en nous toute voix qui n'est pas la tienne, celle de la peur, celle du doute, celle de la honte. Seigneur, protège notre maison, que chaque mur soit un rempart, que chaque fenêtre soit un bouclier, que chaque seuil soit gardé par ta paix. Que nos nuits soient paisibles et nos réveils sereins. Tu es le Dieu qui voit ce que nous ne voyons pas, qui entend ce que nous n'entendons pas, qui comprend ce que nous ne percevons pas. Alors, Seigneur, mets une barrière entre nous et le mal, une barrière que personne ne franchit sans ton autorisation. Ta parole affirme, tu es mon refuge et ma forteresse.
non pas une cabane fragile, mais une forteresse, une citadelle, un abri protégé. Que ton esprit nous mette en garde avant que le danger ne se révèle. Qu'il ferme des portes que nous aurions voulu ouvrir, qu'il nous détourne de ce qui semblait attirant, qu'il nous donne la paix pour discerner et le courage pour refuser. Nous plaçons notre vie sous ta protection, pas par superstition, mais par conviction, pas par peur, mais par foi. Merci Seigneur, car ta protection est réelle, puissante, constante. Aujourd'hui, nous marchons sous ta garde, non seuls, mais entourés de ta présence. Seigneur, toi qui es notre force lorsque nous sommes faibles, notre courage lorsque nous tremblons, notre espoir lorsque tout semble obscur, nous venons puiser en toi ce que le monde ne peut offrir. La résilience, la fermeté intérieure, la paix qui persévère. Ta parole nous dit, tu ne craindras ni la terreur de la nuit, ni la peste qui marche dans les ténèbres. Psaume 91, 5 à 6. Cela signifie que tu ne nous promets pas un chemin sans tempête, mais tu nous assures de ne pas être submergés. Tu ne nous garantis pas l'absence de combat, mais tu nous promets la victoire sous ta main. Seigneur, pour chaque personne qui écoute cette prière et qui traverse un défi, un conflit, une incompréhension, une injustice, une fatigue mentale ou spirituelle, viens renouveler ses forces comme l'aigle qui reprend son envol. Quand le découragement tente de prendre place, insuffle un souffle nouveau. Quand le doute murmure, tu n'y arriveras pas. Que ton esprit rappelle, tu peux tout par celui qui te fortifie. Quand les attaques se multiplient, fais de nous une muraille solide. Quand les flèches du découragement sifflent, donne-nous un bouclier de foi. Quand les critiques blessent, donne-nous un cœur qui pardonne. Tu as dit dans ta parole, « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte ?» Psaume 27, verset 1. Alors aujourd'hui, nous ne voulons pas être dominés par la peur. Nous ne voulons pas être paralysés par les critiques, ni écrasés par les attentes, ni consumés par les pressions. Seigneur, apprends-nous la résilience sereine, qui ne naît pas de l'orgueil, mais de la confiance. Apprends-nous la force douce, qui ne domine pas les autres, mais qui maîtrise nos réactions. Apprends-nous l'endurance du cœur, qui avance même doucement, mais qui avance. Remplace en nous la panique par la paix, la fatigue par un souffle nouveau, le découragement par une espérance vivante. Avec toi, nous ne reculons pas. Avec toi, nous persévérons. Avec toi, nous nous relevons encore. Et encore, car tu es notre force, et cette force ne s'épuise jamais. Seigneur, toi qui es depuis toujours notre demeure, avant que naissent les montagnes, avant même que nous ayons été formés dans le secret, tu étais déjà Dieu et tu es encore Dieu aujourd'hui. Tu es notre origine, notre destination et le refuge entre les deux. Le psaume 91 révèle ta nature lorsque tu dis « Tu as fait du très haut ta retraite ». Psaume 91, verset 9. Seigneur, quel privilège! Tu n'es pas seulement un secours dans l'urgence. Tu es une maison où revenir chaque jour, un lieu où nos âmes se déposent, où nos pensées se calment, où nos émotions se stabilisent. Tant de choses nous fatiguent. Les attentes, les obligations, les comparaisons, les incompréhensions. Mais tu nous accueilles comme nous sommes, non pas comme nous pensons devoir être. Tu ne fermes pas la porte au cœur fatigué. Tu n'exiges pas de masque spirituel. Tu ne demandes pas de performance ou de perfection. Tu dis simplement « Viens ». Seigneur, fais de toi notre premier refuge et non notre dernier recours. Que nous ne courions pas vers les distractions avant de venir à toi. Que nous ne cherchions pas refuge dans la peur, le contrôle ou la fuite. Apprends-nous à venir nous asseoir, à rester, à écouter, à respirer en ta présence. Car ta présence guérit sans bruit, restaure sans effort, apaise sans explication. Tu es la maison qui accueille, sans juger, sans repousser, sans changer. Quand le monde se fait trop bruyant, donne-nous de trouver en toi notre silence.
Quand les voies se font oppressantes, donne-nous de trouver en toi notre repos. Quand nos pensées se battent entre elles, donne-nous de trouver en toi notre paix. Merci Seigneur, car avec toi, nous ne sommes jamais étrangers, jamais de passage, jamais tolérés. Tu es notre refuge permanent, notre demeure sécurisée, notre maison spirituelle. Et dans cette maison, nous pouvons respirer, nous pouvons pleurer, nous pouvons espérer, nous pouvons recommencer. Tu es notre refuge aujourd'hui, tu seras encore notre refuge demain, et pour toujours. Seigneur, notre avocat et notre défenseur, tu sais que parfois les attaques ne viennent pas des situations mais des personnes, pas de l'invisible mais de ce qui est dit, murmuré, mal interprété. Ta parole ne nie pas ces réalités, mais elle nous rassure avec force. L'Éternel est ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Psaume 91, verset 2. Et encore, tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Psaume 91, verset 13. Les images sont fortes, mais leur sens est clair. Tu nous donnes la victoire sur ceux qui cherchent à nous atteindre. Seigneur, nous te remettons ces moments où l'injustice a frappé, où les critiques ont blessé, où les malentendus ont séparé, où les jugements hâtifs ont laissé des marques. Tu vois ce que personne ne voit, tu sais ce que nous taisons pour ne pas blesser à notre tour. Apprends-nous à ne pas répondre à la colère par la colère, à la critique par la critique, à la blessure par la blessure. Donne-nous un cœur qui reste droit, une bouche qui demeure sage, et une attitude qui reflète la paix que tu donnes. Tu es le Dieu qui défend sans bruit, qui démontre sans s'expliquer, qui justifie sans humilier. Tu es le Dieu qui ouvre les yeux des autres au moment que tu choisis et qui ferme les bouches en douceur ou en puissance selon ta volonté. Seigneur, protège notre cœur de l'amertume, car l'amertume empoisonne celui qui la garde, mais ne touche pas celui qui l'a causée. Protège nos paroles de l'impulsivité, protège nos réactions de la vengeance, protège nos émotions du ressentiment. Apprends-nous à te laisser faire justice, non pas par faiblesse, mais par confiance, non pas parce que nous ne pouvons rien faire, mais parce que tu fais mieux. Tu as dit, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Alors nous déposons les armes du cœur, nous déposons les preuves, les explications, les justifications. Nous choisissons de rester paisibles, de rester honnêtes, de rester sous ton regard. Car si tu es notre défenseur, nous n'avons pas besoin de lutter pour prouver. Si tu es notre avocat, nous n'avons pas besoin de crier pour être entendus. Si tu es à nos côtés, qui pourrait être contre nous? Merci, Seigneur, de nous défendre, de nous soutenir, de nous préserver. Tu es notre défense aujourd'hui. Tu seras encore notre défense demain. Seigneur, toi dont l'amour dépasse la compréhension humaine, nous venons au pied de ton trône avec notre sincérité et nos limites. Parfois, nous célébrons ta présence avec foi et assurance. D'autres fois, nous avançons avec un cœur fatigué, une foi fragile, un enthousiasme diminué. Mais ta parole nous rassure. Tu ne changes pas selon notre humeur. Tu ne diminues pas selon nos faiblesses, tu n'abandonnes pas selon nos chutes. Tu dis dans ton psaume, « Je le délivrerai, je le protégerai parce qu'il m'aime, je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. » Psaume 91, 14 à 15. Seigneur, quelle promesse! Tu attaches tes actions à ton amour pour nous et non à notre performance envers toi. Nous te remercions parce que ton amour ne se retire pas lorsque nous doutons, ne s'éteint pas lorsque nous sommes faibles, ne s'annule pas lorsque nous trébuchons. Tu es un Père qui relève, pas un juge qui condamne, un Père qui restaure, pas un roi qui écrase. Seigneur, apprends-nous à recevoir cet amour, car beaucoup savent croire que tu existes, mais ont du mal à croire qu'ils sont aimés de toi. Guéris en nous ce sentiment d'indignité, cette impossibilité de se pardonner, ce poids du passé, ces erreurs déjà remises à la croix. Souviens-nous que ton amour a précédé nos prières, précédé notre conversion, précédé nos bonnes intentions. Tu nous aimais déjà, avant même que nous te cherchions. Seigneur,
Aide-nous à marcher aujourd'hui dans la certitude que ton amour ne s'achète pas, ne se gagne pas, ne se perd pas. Il se reçoit simplement, profondément. Que cet amour devienne notre stabilité, notre identité, notre respiration. Qu'il apaise nos peurs, apaise nos culpabilités, apaise nos comparaisons. Merci Seigneur, car nous ne marchons pas pour être aimés, nous marchons parce que nous le sommes déjà. Et si tu es avec nous dans la détresse, alors aucune épreuve n'est une fin, aucune saison n'est une condamnation, aucune faiblesse n'est un rejet. Ton amour est notre sécurité aujourd'hui, demain, pour l'éternité. Seigneur, toi qui connais les profondeurs de notre cœur mieux que nous-mêmes, nous venons devant toi avec sincérité. Tu connais nos blessures invisibles, ces cicatrices silencieuses que le temps n'efface pas toujours. Tu connais les déceptions qui ont refroidi nos élans, les trahisons qui ont fermé des portes, les pertes qui ont laissé des vides, les silences qui ont résonné trop fort dans nos nuits. Mais ton psaume nous rappelle: je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai. Psaume 91, 15. Tu ne promets pas simplement d'assister, tu promets de délivrer, tu promets de guérir. Seigneur, viens guérir ce qui n'a pas guéri, non pas en effaçant le souvenir, mais en effaçant la douleur qui y est attachée. Viens restaurer la confiance trahie, l'espérance éteinte, la joie suspendue. Viens reconstruire ce qui a été abattu, rassembler ce qui a été éparpillé, réparer ce qui a été cassé. Guéris le cœur qui a aimé sans retour, le cœur qui a pardonné sans reconnaissance, le cœur qui a donné sans recevoir. Guéris les mémoires qui tournent en boucle, les regrets qui paralysent, les « si seulement » qui emprisonnent. Seigneur, donne une paix qui ne dépend plus du passé, une paix qui ne regarde plus derrière, mais qui regarde vers toi, une paix qui n'analyse pas les regrets, mais qui accepte ton chemin. Tu as dit, je te guérirai, je te penserai. Jérémie 30, 17. Alors guéris la fatigue émotionnelle, la lassitude intérieure, le manque d'estime, le sentiment de ne pas être assez. Là où une porte s'est fermée et a blessé, que ta main devienne la guérison. Là où une absence a marqué, que ta présence devienne la réponse. Là où des mots ont brisé, que ta parole reconstruise. Seigneur, nous te remettons nos cœurs, non pas parce qu'ils sont parfaits, mais parce qu'ils sont blessés. Et tu es celui qui guérit les cœurs brisés et qui pense leurs plaies. Merci pour cette guérison, cette restauration, ce renouveau intérieur que tu opères. Même si nous ne voyons pas encore, tu travailles en secret, en douceur, en profondeur. Seigneur, toi qui tiens nos lendemains dans ta main, nous venons à toi avec nos attentes, nos projets, nos rêves, mais aussi avec nos incertitudes. Le futur peut sembler vaste, flou, parfois inquiétant, mais ta parole nous rappelle que nous ne marchons pas vers l'inconnu, nous marchons vers tes plans. Tu as dit, je le rassasierai de longs jours et je lui montrerai mon salut. Psaume 91, verset 16. Seigneur, quelle promesse magnifique! Tu ne donnes pas seulement des années, tu donnes du sens aux années. Tu ne donnes pas seulement du temps, tu donnes de la paix dans le temps. Nous t'offrons nos projets d'aujourd'hui et de demain. Guide nos pas, dirige nos décisions, ouvre les bonnes portes et ferme celles qui ne sont pas pour nous. Donne-nous la sagesse de patienter, le discernement de choisir, le courage d'avancer. Seigneur, remplace l'inquiétude par la paix, le stress par la stabilité, l'anticipation anxieuse par une confiance paisible. Car tu es déjà dans demain, tu prépares la route avant nous, tu nous attends là où nous allons. Tu dis encore, tu garderas dans une paix parfaite celui qui s'appuie sur toi. Ésaïe 26, 3. Alors apprends-nous à nous appuyer sur toi et pas sur nos prévisions, sur ta parole et pas sur nos calculs, sur ta fidélité et pas sur nos suppositions. Pour chaque personne qui écoute cette prière, Seigneur, étends ta paix comme un manteau chaud sur ses épaules. Apaise les pensées du soir, rassure les questions du matin, stabilise ceux qui tremblent, renforce ceux qui doutent.
donne une vision nouvelle, une force nouvelle, une espérance nouvelle. Que nous puissions marcher, non pas dans la peur de l'avenir, mais dans la certitude de ton accompagnement. Car l'avenir n'est pas une menace quand il est entre tes mains, mais une bénédiction quand il est confié à toi. Merci pour la paix qui garde, la paix qui dirige, la paix qui rassure. Merci pour la bénédiction de l'espérance, cette espérance solide que rien ici-bas ne peut voler. Seigneur, nous arrivons à ce moment de la prière où nous ne voulons pas seulement te demander des bénédictions, mais nous offrir à toi, simplement et entièrement. Tu n'es pas seulement celui qui nous protège, tu es celui qui nous guide. Tu n'es pas seulement celui qui répond, tu es celui qui conduit. Ta parole nous dit, « Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, je serai avec lui, je le comblerai de longs jours. » Psaume 91, 14 à 16. Seigneur, nous voulons marcher dans ces promesses non comme des spectateurs, mais comme des enfants obéissants et confiants. Nous te remettons nos décisions, nos plans, nos ambitions, nos projets. Que ta volonté devienne notre priorité, ton agenda notre calendrier, ta paix notre confirmation. Apprends-nous à chercher ton conseil avant celui du monde, ton regard avant celui des autres, ta paix plutôt que l'approbation. Saint-Esprit, aide-nous à reconnaître ta voix, à suivre ton souffle, à marcher dans ton rythme. Ne permets pas que nous courions là où tu marches, ni que nous stagnions là où tu avances. Nous voulons vivre sous ton ombre. Pas seulement te visiter le matin ou le soir, mais t'inviter dans nos conversations, nos silences, nos choix, nos rencontres. Seigneur, garde-nous du piège de l'indépendance spirituelle, celle qui dit « je gère », alors que tu veux dire « je guide ». Donne-nous l'humilité de dépendre de toi sans honte, car dépendre de Dieu n'est pas une faiblesse, c'est la preuve d'une foi mature. Nous te confions nos enfants, nos familles, nos maisons, nos entreprises, nos études, nos futures décisions. Nous plaçons sous ton regard ce qui commence, ce qui continue, ce qui doit changer, ce qui doit s'arrêter. Sois le chef de notre journée, le maître de nos pas, la lumière de nos choix, le refuge de nos émotions. Parce que vivre sous ton ombre n'est pas une perte, c'est la vie en abondance. Seigneur notre Dieu, alors que nous arrivons au terme de cette prière inspirée du psaume 91, nous voulons te dire merci. Merci pour ta paix qui s'est déposée doucement. Merci pour ta présence qui s'est faite ressentir dans le silence de notre cœur. Merci pour ta parole qui a rassuré, corrigé, relevé, restauré. Seigneur, nous te remettons cette journée, que ta main la bénisse du début à la fin, que ton esprit la remplisse, que ta paix la couvre, que ta sagesse l'éclaire. Nous croyons et déclarons que nous ne marchons pas seuls, que tes anges gardent nos pas, que ta protection nous entoure, que ta fidélité nous accompagne. Pour chaque personne qui écoute cette prière, Seigneur, étends ta bénédiction personnelle. Dépose une paix profonde où il y avait la peur. Dépose une force nouvelle où il y avait la fatigue. Dépose une espérance vivante où il y avait le doute. Dépose une guérison intérieure où il y avait la blessure. Guide nos paroles afin qu'elles soient vraies. Guide nos gestes afin qu'ils soient porteurs de vie. Guide nos pensées afin qu'elles restent alignées à ta vérité. Et donne-nous la grâce de voir ta main à l'œuvre, même dans les petites choses, même dans les silences, même dans l'attente. Bien-aimés frères et sœurs, avant de quitter cette prière, je vous invite à écrire simplement « Amen » dans les commentaires si votre cœur a été touché. Et si vous avez une intention spécifique pour votre santé, votre famille, votre travail, votre paix intérieure, déposez-la. Nous prierons ensemble comme une famille unie dans la foi. Je vous encourage également à cliquer sur « J'aime », à vous abonner et à activer la cloche pour ne manquer aucune prière et à partager cette vidéo pour que d'autres cœurs puissent être touchés comme le vôtre l'a été. Maintenant,
Que la bénédiction du Dieu Tout-Puissant repose sur vous, sur votre maison, sur votre esprit, sur votre journée. Que sa paix vous garde, que sa grâce vous guide, que sa lumière vous précède. Au nom précieux, doux et puissant de Jésus-Christ, nous disons ensemble Amen, Amen, Amen.